Hezar kaç ki? Hezar kaç ke? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kolay gelsin. Sağ olasın. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Ti xeyr amey, ma zaza vajî. Xeyr mîyon de bi, rehmet merdî şima. Weşîya şima, şima senîn? Allah razî bo, rehmet merdî to. Keyf, hal? Çok şükür, elhamdülillah, Allah razî bo. Şima se kenî? Xalê mi weş kaş, xalê mi. Hele ti bî la, ma verî yegenî kaş kenî, hele bî. Bî ki ma bisa. Xalêm, ma tu bişinasnî? Wela ez ca esnaf, 30 serr o ma ca esnaf î. Ma cam îşî kenî. Dewicê ma ra werz pay varin. Ez Gisto ra. Wala to weş. Dewa Gistoy. Dewicê min o, merdimê min o. Gurey şima senîn? La de gure nêbeno, gure sey verî nîyo inkay. Gure inkay vinertî, vay o, piyase vinerto. Înka şar tip vayey ra şikayetçî yo. In gure tik von se bo? Ya gure vinertî, pêro vaye, vaye ya, tabî kî vaye, yanî heme çî vay bîyo. Înka zaf cayo de ma qal kenî vonî ke ekonomî weş nîya. Ekonomî tabî kî weş nîyo, nika piyasa vinerte o. Yanî gurey sey verî nîyê. Bê. Xeyr amey. Ti senîn î lala? Înka. Roş. Merhaba. Merhaba. Gurey tu ben? Ya da ana elhamdülillah pey îdare o. Yanî gure wana gure û çi çinîk o. Nonê xo vejê. Ya, pey nonê xo vejê. Pek peynî se ben? Se ben de Allah se va se Allah ben. Ma se ki ma cay çimê ma çewre nêbirnen ma vay se. Ma çi? Ya înka ez a cayo de perseno, vonî veng ma yew ca nêreseno. Veng nêreseno de ma ca ra bizan veng reseno de o veng bireso pêrine. Ne? Seyîd ya rehmet. Wa ca ra veng şîro pêrine. Ege çözüm beno, çare vîneno se gure nêbeno. Vaye ya, malzeme vay o. Şar çim con bigir. Ya mecbur moneno gêno la se keno. Mecbur ey ra. Ne mecbur ey ra, de hîne şa gêno, nê şa nêgêno. Pek fiyat, fiyat var. Yew ca de vindeno, ne aş, ney, maaş, ney, ney, her baş, her baş di ra hîr ra fiyat degiş beno. Şar in gure de von se? Şar yeno perseno û rina ya vuna roj ona bî, keqey ona bîyo. Vay bîyo. Mecbur ma zî vay donê. Înka ayk ma temaşe ken, wa bizon cayê tu kura bi. Cayê ma anca rayê Pîlon ser o yo. Ma von Dicle yolî. He. O zaten o 30 serr o ez inca yo. Ay merdimî ke teyîn tu şinasnenî. Pêro ma şinasnenî, ma esnafî verînî, rewînî. Tu kom ca ra? Ez dewa Gisto esta, Çayköyî. Ez inca her qeydî roşenî ma. Her qeydî roşenî. Ma biray ki zaten pêro inca esnafî, her kes yo gure keno. Ti pêro şinasney? Pekî, şar ma TRT ra, Zaza TV wazeno TRT ra? Wazeno. Înka zaf cayo de perseno. Zaf wazeno. Çina? Pêro wazeno. Belgeyê ma pêro Zaza o inca zaten. Ez ina qal ez çina ra perseno, çunka Îngilîzo esta, Erebo esta, Kirdasîyo esta. Kirdasîyo esta. Zaza qey çin? Heh, ma zayê. Ma zî wazenê wa bibo. Ez ay semed şar ma ra özellikle perseno. Ama înka hêş mi de caya vor eka ez tenya yo, ni şar ma tip wazeno. Pêr wazeno. Pêr wazeno, ne? Wa veng ma o tera, ay in gure ser vindertey wa, vindertey wa veng şêro, wa veng ma şêr yene. Wa yardımcı bî, wa TRT Zaza ak. Ak, wa. Rehmet merdî. To zî bêrê. Ma qayîlî. Zonê ma o. Pekî, keko, ez tu ra qal vaj. Înka ay ciwanî ma, zaf cayo de yên de qal keno, nişnî Zazakî qal bikî. Nê, çikî Zazakî, yanî, inca miletê pêro merdim ez o Kirdasî qalî keno, Zaza, mesela Kirdasî Zaza qal nîkeno, Zaza Kirdasî qal nîkeno. Ay çina ra? Nêzon, Kirdasî nêzon qalî biko. Kirdasî hîç nêzon Zaza qalî biko. Lakin Zaza şeno Kirdasî qalî biko. Ez ay zaf meraq ken, çina ra mesela? Ya Zaza zekî yo. To zana, Zaza çalışkon o. Qayîl o heme. Înka ma rikinî. Raşt, ha. Înka ma rikinî. Rikinî. Înka rikin, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, inatçı demektir. İnatçı demek, he. Rikin, Zazaca inatçı demektir. Şunu söyleyeyim, Zazaların inatçı olduğunu söylerler. Peki Zazalar diline sahip çıkmada niye inatçı değil? Ya işte dilinde de gene inatçı olayım. Değil. Eyvallah. Ağzına yüreğine sağlık. Sağ ol. Dewijê mi, ti se kenî? Allah razı olsun. Weş î? Xeyr mîyan de. Senîn î? Allah to ra razı olsun. Sağ olasın. Keyf tu hol o? Kulê tu weş be. Allah razı olsun. Va dewijê ma ma rê yo derî zî biko. Mi deyîr yey vat. Ha. Rahmet merdûnî bîyo zaten, şar mar nawnen, vo ya, heqlî yo. Înka belî yo, merdim ma. Erxenî de koy mi ra, Erxenî yüzde, yani yüzde, vajî kaç, 30, 40, 30, 30, he. Ha, pêro Zazay. Pêro Zazay, ya, aynen. Peki, tu ra çî perso, înka ez zaf cayo şîyo, mi ra vonê ki ma kaş meke, ma nîş qal bikî. Înka en şermayenî aye ra vonî? Ya qey vonê, çira şermayenî, şermayenî. Ki zonê xo ra şermayenî? Zonê ki qey çira ki zey zonê xo ra sek nêva şermayenî. Çira? Zonê ki yo. Misal, tu ra perso, înka ma her kes wa xo derdê xo, çî xo vajo, wa anlatmış ko. Rahmet merdû. Tu bey aye persen înka, egeyreno. Ez, yanî, çok çî nêdon mi in gure ser. Yanî. Yanî, tinika xo de, in gure keno, xebetîyon, erzen YouTube. Vono ki ayek şar ma wa veynî ki ma estî, ma estî, wa war vejî ma, eynî, wa zon ma vîn nêbo. Wa zon ma vîn nêbo, raşt a. He. Çünkü zon ino ab zaten, ço wayirê pêro vera vera pêro, zon vînî ben şin. Ne? Yen kuenê şehrî mîyo, o dewî terikay, ço wayirê dewon nêkeno. Dewî verî weşî bî. Heme çî dew de bi. Bo dewî pêro ya. Çina ra dew ra ramê? Ramen se kejî dew de nêvindenê, gure çin o. O rejberey nêşenê bikî. Gencê înkayî nêşenê rejberey bikî. O dewon de zî gelir nêmendo. O vayey zî bîya. Mileta feqîr se. Milet se. Yanî vazon yê şinî, miteahîton de şinî tebera xebitîyenî. Yanî înka ayek dew ra von qay ki vejîyay şî, suko xelesî, nêxelesî, daha perîşan ben. Yanî ca kuenê kiraya, bonê no çinî, gencî. Ya Hasan bira. Ya? 200 tene qahwe Erxenî de esto. Pêro tu şî welî pirrênî gencî feqîrî se kenî? Ez ay semed von. Yanî dewijê ma nîya. Aynen. Yanî gencî se kenî? Înka Erxenî çina bibo gure beno, çina bibo şar şên kelmel bigyo, birûgyo, birûşo. Çina bibo, yanî, misal ma vaj, girêk fabrîka bibo, girêk fabrîka çinî ka. Yo fabrîka çinî ya. Fabrîka çinî ka, o ayê zî. Enî testîlî zî çend ca estî, enî leyran meyran feqîro genê benê nestî gorta. Ege askerî ücret 5 milyar o, yê danê 2 milyarî, milyar û nîm ya, yazık nîyo, gencê feqîr şinî uca se kenî? Ew heqî rayîr de nanê rê yeno. Yanî gerçekten zaf zor o. Allah yardım etsin. Yanî her di vardê xebitnenê. Ha, gere heqî hîrê vardê bi, 8 saetî bu. Înî 12 saetî şinê xebitnenê. Yazık nîyo, ti ferqinde nîyî? Aynen. Ya ez persa ha. Rahmet merdim. Tu qala tu ya peyen? Qala ma peyen de şima şenê Zazakî TV ve akenê akê. Rind o. Wulay bo, xebatay mi înka tu Zaza mîkrofon nîşt, ez şar ma ra tipina qal persen. TRT ey devlet, TRT, girêk abo, TRT girêk abo. Zaza zî wa abo. Heh, ma ey wazê. TRT Kurdî abîyo weş o, ma yenê cig abîyo ma sêr kenê, ma qayîl î. Ma qayîl î Zaza. Ma zî bibo daha rind, ma xo rê sêr kenê. Peki tu ra çî vajo, înka, Cumhurbaşkanî ome ute Diyarbekir de yew mîtîng ke. Qal Zazayo nîke. Çina ra qal Zazayo nîke? Öyle de demek Zaza nêhesibnenê. Gama vonê Kurd pêro hînî, Zaza û Kurmonc pêro vonê pîyayî. Yew wext iz vaten Kurmonc iz Tirk î. Ti vonên gure raşt o? Wela vay se de malî se. Raşt bîyene. Raşt. Rehmet merdîyon tu. Raşt bîyene. Homa gureyê tu raşt bîyar. Tu zî raşt bîyar. Sağ ol. Allah tu ra razî bo. Şima bigêrê rind o. Ana. Wila ya geyden. Hetonî dest mi ra bîyo ra şar ma zî kaş keno. Ez derdon yin zî guştereno. Ayk ma temaşe kerê zî wa yî zî weş guştarî. Wa dek hêş ha. Allah tu ra razî bo. Rehmet merdîyon tu. Tu zî. Dewijî mi, Allah gureyê tu raşt bîyaro. Sağ ol. Teşekkür. Değerli arkadaşlar, Ergani'de beyaz eşya, yatak odası takımı satan değerli bir büyüğümüzün yanındayız. Kendisiyle şimdi röportaj yapacağız. İşler nasıl? İş oluyor mu? İnsanlar bir şey alabiliyorlar mı? Onu konuşacağız. Tabii dilimiz olan Zazacayı da burada icra etmeye çalışacağız. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Alo, merhaba, xeyr mîyan de bi rehmet, merdîyon tu bo. Merhaba. Xeyr mîyan de bi rehmet, merdîyon şima, şima senîn? Sağ olasın, ma weş, şima se kên? Rehmet merdîyon şima bo. Allah razî bo. Keyf hal? Şima se kên, çi kên, şima xeyr omey, çimon ser omey. Xeyr mîyan de bi rehmet, merdîyon tu bo. Tuz bîrê, tuz. Şima uca ra heton ca çimon ma ser omey, gurê xeyrî yo olî bo. Bê qeza, bê bela qenalê şima. Amîn, amîn, amîn. Qezasız, belasız. Çina beno xeyr, çina beno wa xeyr bo. Xalo senîn? Rind o, baş o, ti se kenî? Rehmet merdîyon tu bo, keyf hal? Wele rind o, baş o. Çok şükür baş o, yalnız gure nêbeno. Ma ino 24 serrî ma akerdo. Ino çinday serr gurey ma bi ino bike, bi ino di serr, hîrê serr. Sey serda esmerî. He, ne serda esmerî. Hiç, hiç, hiç gure çin o. Bo ma mal çar ez dekerdo. Ma nêşin peron şar ödemiş bikim. Bo Ankara ra yenî toptancı ma. İstanbul ra yenî, Kayseri ra yenî, Malatya ra yenî. Pêro bunu nu sever. Ha? O ma kenî kîre ma nêdon. Ekso kîre bibînî, ma gonî en cilê xo birotî, dawa çî xo, erebeyê xo birotî, ma xo kî, ma haqê bidaynî. Ya Rabbi, çok şükür, xo rê şima kîre. Allah esto, pêxember esto, ya yêganê ma, wellahî. La kom qayîl nîyo? Ya bo tu ra ma leyr ma, ma nişin ya laj xo bizon. Ya yatak odası şiya 40 milyar, ya buzdolabı şiya 20 milyar, ya çamaşır makinesi şiya 10 milyar, ya bulaşık şiya 7 milyar, ya fırın şiya 5 milyar, ya televizyon şu 10 milyar. Înka xalo, ez tu ra çî pers. Înka yew Ha, ha, ez hima di hebî lajê mi, hîrê hebî lajê mi hima bêkar ê. Ez sinî awa zewjin, ha, ez şima ra vaj. Allah yardım. Hadi. 500 laj 1 tîla, 1,5 tîla kena, 1,5 tîla ça ra on, hadi. E, yê tena gunî çîz nêwen. Ma pêr tîyet vinder, gunî her kesî bol bî, bol şu 1,5 milyar. Ci rê non lazim. Hadi, ci rê non lazim. Ci rê non lazim. Înka xalo, ma vajî ki ti gede zewecnenî. Tu gedeyê xo, veyvayê xo girewt. Yew mêrdim ome ewtîya. Girêk ti nika yê çend perey bibî? Ganî çiqas pere bi? Ganî 400 milyar pereyî bi. Înka yew, tek ino, yew çî nîyo ti, yew tek lajê xo bizanî, dase bêr vajî, selamu aleyk, ez vûn aleykum selam, şima xeyr omê. Xeyr vûn, ma lajey xo zewjna. Şima ra çina waşt? Vûn 10 heb bilezik waşt, 25 gram. Înka 25 gram zî nîyo, vûn üç telî zî qebul nêken, vûn ay verênî, nomeyênî çina, vûn ay wazenî. Ma tira, vûn yew zincîle her raşt. 3 metre zincîla Heleb wazenî. Ez to ra vaj. Wele, wele aynı. Ha, 25 milyar xali wazenî, bo zî pa wazenî. Ha, bo zî pa. Bo şulbeto poş teno bo girewto, hope de poş hîrê teno bo girewto, inka başlay bonî kerdo. Mi va şima anî gên la, ma anî bin bînî se key. Peynî se bi? Peynî se bena, peynî rezîley bena. Gonî dest xo ak şûr bigêr. Wele Allah to ra razî bo, Xal Hecî to ra seno çi qala raşt o. Raşt o. Ayê tenay. Şûn 20 milyar ti don salon şîrûnî rî tepşinî. 20 milyar ti donî henî rî tepşinî. 20 milyar ti donî veyvî rî. Bi çiqas? Na, bi 40, 40, bi 60 milyon ti sirf don salon. Aw pera ku ti zaten ti deray nîşon gêrî, ti yew erî gonî hene di pak yew bilazik. Yew bilazik zî gonî ti helek veyve kerd, ti ona gonî dest ya kî, ti yew çerek dest xo nîya kena gonî ti de kî, ber texsîre nîna war gonî ti yew çerek biderî. Daha ma şek ma leyron xo ber bixesênî. Inka raşt nomê hala gonî ti raşt nêvaj. Wellahî raşt. Gonî ma ber bixesênî. Nadi, ha hîrê tenê lajê mi est, ha hîrê tenê, ha. De hema ê mi hîrê tenê, merdim est ponc tenê, merdim est şeş tenê, merdim est hewt tenê. Hadi. Sino zewecnê? Nêşin bizir, ne keçesi nêşin bizir. Ha. Zewaj mewaj hawa ne. Ez ino 24 serr o asnav û sey Ismerî ma çek nîyo. Ha. Bo, haca bo satiş çin, wazin bine 24 saetî. Ek çaw ber ame zere bizin bacin xal zûr kerd. Ha. Înka ayêk zewecnay xo xelesnay. E, ay bî seke, ay bî seke. Wele ay bî nêşin çek bik. Ona xo rê vindin. Destan xo ken pistin xo ti zon ma Zaza von pistin. Ma. Na? Girêdon ew vindin. Girêdon xo rê vindin. Ona onîn milet ra vindin. Êk şor bir buçuk bid bo bigim. Bir buçuk bid bizewj, hîrê tîlar ya hîrê tîlar pere yen tê. Ez tu ra vaj. O komik von erjon wa bir, wa bir mehet ha. Wellahî erjoney çin ya. Erjoney esta? Erjoney çin ya. Ha? Ez heyronê to. Ti 1000 kaxit dan, 1000 kaxit to dan, to perxenî to girewtê. Ne? Nika 1000 kaxit to şû qehwe. Yew çay bîya 3 milyon. Yew non bîya 7 milyon. Yılbaşı ra pey non bena 10 milyon. Çay bena 5 milyon. Peynî se bi? Peynî rezîle. Ha. Millet gonî ayağa kalkmış wa. Nêwazena rezîle şona. Ah. Wellahî xalo zaf cayo de înka toy cormî de şîn qal bî qal ken. Zaf tenê zî qal nêken. Girê qal bikê ki wa ayêk ma temaşe ken wa bizonî. Ya wa bizon, bizon sîne wa ez heyranê dom. Nêbeno, wele nêbeno. Millet feqîr a. Memleket mal gure çin û çî çin û faruqey çinî, çî çin wa. Her kes zengî merdiman xo ben xebitnin wa. Leyr pêr boş ya, eka tor vigir tîlaro pêr ha qehwon ya. 300 heb qehwe Erxenî de est pêr ha dolî. Heto êrey req û te qehro ver wê kay keyn ya. Na? Çay deyne weyn, çay, çay. Çay deyne weyn, kişta ma qehwe bi qefelnay, hîrê 11 milyar deyn çay deyn vejî ha. 11 milyar. 11 milyar. He. Maşallah. La? E, peynî se bi? Nika pey çina, çi otya de, Erxanî de çina a kî sen. Yo baş û rind bêro, dizdey meko, hesûdey meko, dalavêre meko, zengîn û zengîn nêko. O mal dewlet şina 10 heb dewleto, Tirkîya ma 10 heb dewleto şina weyka. Ma o altû esto, cewher esto, paqir esto, heme mazot esto, tup esto, bin erdî bütün boyunca ma qomî ra nehir yen şon, mazot nehir yen şon. O hingonî da piro tup vejye, to nê tup vejye, altû vejye, hîrê maden vejye, hîrê maden ya. Hîrê maden vejye ya. En vayê hetan kura şon? En vaye ma dest a. Ma qebul nêkî nêben. Ma qebul keyn ya. Ma qebul keyn, ma se. Dest ma çinî, ning ma çinî, polî ma çinî. Raşt, nomê Allahî wa. Înka ez omey otya mi tu ra va xalo yew koltuk taximî. Çekyat mi waşt înka çi da? Yok, 20 milyar. Koltuk 20 milyar. Oturma orbî 18 milyar. Qenepey 10 milyar, di heb qenepey 10 milyar, bihesem, inî pêr biwazî. Gonî ti xalî bigî, gonî ti 10 heb xalî bigî, eka bon rût. 200 metrekare gonî ti xalî nêg binîye nêdekî. Ti gonî perde nêgî pa, ti gonî koltuk nêgî, ti gonî qenepe nêgî. Ez hele tu, gonî tu tas nêgî, koçik nêgî, firaq tu gonî nêgî, gonî tu. Ergani'deyiz. Değerli bir büyüğümüzün yanındayız. Kendisini tanıyacağız. Ne iş yapıyor diye kendisine soracağız. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seni tanıyalım abi. Ben Murat Demirel. Yıllardan beridir boya işleri yapıyorum. İnşaat malzemesiyle uğraşıyorum. Ekibim var. Şu anda dört tane elemanlarım var. Beraber çalışıyoruz. Bu işi beraber yapıyoruz. Bu 80'den beridir boya işlerini hem yapıyorum hem satıyorum. Yalnız bu süreç içerisinde işlerimizin bayağı düştüğünü görüyoruz. Yani fiyat yüksekliğinden dolayı. Yani piyasa bayağı durgundur. Yani gene de biz kendi imkanlarımızla, kendi gücümüzle ayakta durmaya çalışıyoruz yani. Şimdi izleyicilere dükkanın yerini de söylersek en azından size ulaşmak isteyenler. Dükkanımın yeri daha önceden mülkiyeti bize aitti. Daha önceden caminin tam karşısındaydım. Biz oranın mülkiyetini sattık. Şu anda ben burada kiracıyım. Kirada oturuyorum. Dicle Caddesi'nde bu Beğendik lokantası var. Hemen tam karşısındayım. İşler iyi değil dediniz. İşler mümkün yani. Şu anda günümüzde görüyorsun hayat şartları, her gün zam, her gün zam. Sattığımız malzemeyi şu anda alamıyoruz yani. Vatandaş mağdur, biz mağduruz, ödemelerimizi yapamıyoruz. Yani gidişatımız iyi değil. İnşallah düzelir diyoruz yani. Ergani'nin genel sıkıntısı mı? Genel sıkıntı. Bu Türkiye'nin genel sıkıntısı. Ergani'nin değil yani. Şu andaki sıkıntı gündemde Türkiye'nin sıkıntısıdır yani. Hepimiz bu sıkıntıyı yaşıyoruz yani. Çünkü ben şundan dolayı Ergani'nin genel sıkıntısı mı diyorum. Sıkıntılar bölgeye göre farklılık gösterdiği için diyorum. Ya Ergani'yi ne kurtarır? Bu eko buradan Ergani'yi ne kurtarır? Şu anda günümüzde diyoruz ki ya Rabbim bir yağmur yağsaydı önümüzdeki tahıllar mesela atıyorum buğdaydır, arpadır vesaire gibi şeyler. Yani ekonomimiz bunlara bağlıdır. Yani bizim kendi imkanlarımızla, kendi gücümüzle kendimizi ayakta tutabilmemiz için ancak bu ürünlerin olması bizi belki ayakta tutabilir yani. Peki Ergani'de fabrika olayı? Fabrika olayı zaten şu anda hiçbir yerde yok yani. Daha değil Ergani'de, Türkiye'nin genelinde mevcut olan bütün fabrikaları sattılar yani. Şu anda hiçbir fabrika doğru dürüst çalışmıyor yani. Yani kendi imkanlarıyla, kendi güçleriyle imkan kurabilen, imkan yaratabilen insanların gücüyle şu anda ayakta insanlar ekmek yiyor yani. Kimse bir şey yaratmıyor yani. Her şey olduğu gibi durmuş. Şunu diyebilir miyiz? İnsanlar önünü göremedikleri için canlı parayı piyasaya sürmüyorlar. Mümkün değil yani. Hiçbir kimse şu anda bu bölgede böyle bir fabrika kurma imkanını yaratmıyor yani. Korkuyor yani, şimdi ne yapabilir şu andaki imkanlarda? Adam sattığını alamıyor, sattığını alamıyor. Yerine bırakamıyor. Her gün zam, her gün zam. 10 günde bir zam geliyor yani. Şimdi önceleri öyle değildi. Mesela ben 80'den beri boya sektöründe çalışıyorum. Bizim daha önceki işlerimiz yıllık bağlantılarımız oluyordu. Şu anda bizim ayda, 3 ayda bir bağlantı yapıyoruz fiyat değişikliğinden dolayı. İstikrar yok yani. Fiyat istikrarını sağlayamıyoruz. Müşteriye malzeme veriyoruz. O parayı tekrar nasıl alacağız? Müşterinin imkanları yok. Bir de bizim bu bölge dar gelirli bir bölge yani. Öyle imkanı geniş olan bir bölge değil. Ondan dolayı insanlarımız mağdur yani. Peki insanlar fiyatları sürekli yükselmesinden şikayetçi mi? Abi insanlar artık fiyat olayını daha artık kabul ettiler. Fiyat olayı yok ki şu anda. Mümkün değil. Ne deseniz kabul edin. Yani şimdi biz herkes kendi yanında bir şeyler söylüyor. Fiyat olayı diye bir şey kalmadı yani. Sattığım diyorum ya, sattığımız ürünü tekrar alamıyoruz yani. Artık bunun bir fiyatı var mıdır yani? Nasıl bir fiyat olayı? Ne önler bunu sizce? Ya bunu nasıl önleriz? Sağlıklı bir iktidar gelirse yani bunu ayakta tutabilecek. Ne biliyorum ben, şu andaki mevcut iktidarda bir sıkıntı var yani, bir türlü düzeltemiyor yani, çalışıyor çalışmıyor, bir şey yok yani ortada. Abile düzelteceğiz, abile yapacağız, geliştireceğiz, imkan sağlayacağız. Türkiye çağ atlıyor, Türkiye ne biliyorum yani bütün dünya ülkelerine karşı imkan sunuyor. Yok, öyle bir şey yok ya. Şu anda kendimi önümüzü göremiyoruz yani. Çalışan insan geçinemiyor, çalışmayan zaten mağdur. Her gün zam, her gün zam, zamdan başka bir şey yok şu anda Türkiye'de. Bunu, doğrudur, ülkenin genel sıkıntısı, tabii bizi takip edenler biliyor. Bizim genel muhabbetimiz mikrofondan da anlaşılacağı üzere Zazacadır. Yani. Zazasınız. He, Zazayız. Înka ma şar ma ra persenî, şar ma înka raşta, zerra, TRT Zaza wazenî, nêwazenî? Nê, sey nêwazenî? Ma her kes ziwanê xo wazenî, qey ma nêwazenî? Ma ziwanê xo rehet qalî bikî, ma însanan ra daha derdê xo anlatmış bikî, ma yew ca de mesela roşenî, ma bişê xo îfade bikî. Daîre weşîr çi esto yanî? Çinar yew Zaza, yew sıkıntı çin o yanî, ez tahmin kena yanî. Ma yew ray waşt, ma ra va TRT Kurdî di 45 deqe şima rê bes o. Yanlış yew olay yanî. Artık însanên şan gerek qebul bikî. Zazaca, Kirdasîce, Farsça, Türkçe, İngilizce, Almanca, enî ziwanî pêro serbest, wa Zaza jî serbest o qey. Înka ma ewtîya di stand ake, 45 deqey tenya ma deyîr Zazakî cenay nêcenay, ay ra pey ma ra va ke deyîro padî. Yanlış olay yanî. Artık enî gün, enî olay gere hewanî yanî. Yazık ya. Yanî şimdi şima enî xizmetî anên memleketî rê, şima enî memleketî rê enî însanan çiyan tanıtmış kenî, îmkanan tanıtmış kenî, derdan înan dinlemiş kenî, o karşı enî soruna, hama karşı şima vejenî, şima uca Zazakî qal kerda diye şima vindarnayî. Deyro paday, deyro. Deyr, yanî deyr yew sıkıntı deyr esto yanî, mümkünatî esto ya. Ma key pek yanî enî gure hewanan yanî. Dünya artık înan qebul nêkena. Îşte ma zî ay nêzona, ya ma zî ora di şox mendî, ma Diyarbek zerre di stand ake, ma şî Çolîg di stand ake, ay ra pey ma şî mi ra vernî, ay wext dernek di nîbîyo. Sîverêk da ke ay pankarto zî vengo nî ke, o tet pankarto zî ma zî hawanay. Pankarto de tenya en qal nişte bî, war vejî zono xo û ma TRT Zaza wazenî. Ya Zaza yew sıkıntı çinî ki, dünya, alem zon ki Zazakî yew çû yanî, yew dîl o yanî, yew Zazakî ya yanlış olay nîya ki yanî. Herkes Zazakî zon, Kirdasî zon, Tirkî zon, Fransızca zon, Almanca zon, enî ziwanî bütün dünya silasnena yanî. Enî Zazan ti nêşenî înkar bikî kî. O artı yew zirarî çewr çin o. To yew Zazakî uca şima derî kerd, ka çi zirarîya derî bi yanî? Ma zayê fam nîke. Yanî derî însan qulaq der, goşan derî weş yena Zazakî, Kirdasî. En merdim o ay ziwanan bile nêzano. Yew mesela dinlemiş ken vano ya wile ena Zazakî çiqas sa weş a. Halbuki anlamı ya ez nêzon. Ama çina mantık olarak vatişê weş bênan şon. Daha rind, daha weş. Enî ra weşîr çi esto? Rehmet merdîyon tu bo. Ê tu bî zî. Qala peyenay tu. Evana înşallah eno memleketê ma daha refah, daha weş, daha yew sağlıklı yew sistem yeno. Herkes istediği gibi şeno qalî biko, herkes istediği gibi şeno derdê xo anlatmış biko. Dünya enî ra weşîr çî çin o, çiqa ma rê sıkıntı bêro, çiqa ma rê yew eksik, ma vajî yana yew çî, sıkıntı bêro, ma rê daha zirar o yanî. Ma vernîya xo nêveynenî. Ma daha daha pey şon yanî. Mesela Zazakî yew, herkes qalî biko, çi zirarî ya? Kamî rê zirarî esto, kamî rê yew sıkıntı esto? Zirar ma çew çin re, ma ra xuy kenî. Ya xu kenî, gere bimusî ma, mecbur gere bimusî ma, başka çare yok. Rehmet merdîyon. Çare înan çin yanî ya. Qalay tu ya peyen? Qala min a peynî înşallah düzelmiş beno, înşallah rehetê yena, ferahê yena, înşallah herkes vernîya xo veyneno. Îmkanê ma, waştişê ma bütün însanî rê nano rehet borî, nano helal borî. Îmkanê nan bibo se, ay ra weşîr ma çî nêwazenî yanî. Rehmet merdîyon tu bo. Ê şima bê zî. Xatir bi tu. Teşekkür ken şima. Şima ra ta uca ra da programê înca no xizmet şima ardo se, Allah şima ra razî bo. Rehmet merdîyon tu bo. Se bibo beno feqîrî, bo heme çî zavay beno. Di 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 çeher keno, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sew û yo ray. Bo heme çî zavay beno, wextê rayo ancî yeno. Di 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 çeher keno, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sew û yo ray. 400 bena torba ardo, 500 kerda torba ardo, eyro biyo siba kardo, bêvîni bo e çi haldo, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sew û yo ray. Şeker biyo riwen çinyo, wa bêro halê ma vîno, mercû biyo birxul çinyo, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sew û yo ray. Hîriseyo vîsta tüpü, hîriseyo vîst kerda tüpü, zengîn altun keno küpü, bê herunda ma di ti bi, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sewo yo ray, bê herunda ma di ti bi, şima kena qirbanê ray, yo ray nîyo sewo yo ray. Terno wişk pîya veşeno, xemê kêyo çî vay beno, wextê rayo oncîyeno, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sewo yo ray. Wextê rayo oncîyeno, bo heme çî zavay beno, di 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 çeher keno, to kena qirbanê yo ray, yo ray nîyo sewo yo ray. Wext bi oncî wextê verî, wext bi oncî wextê verî, limnenê ardon şekerî, meşêrê berdê feqîrî, şima keno qirbanê ray, yo ray nîyo sewo yo ray. Meşêrê berdê yaşerî, to keno qirbanê yo ray, yo ray nîyo sewo yo ray. Ya yo torba ardan gerçekten kerda 500 milyon. Mi 400 milyonî ser o ino derî nuşti, kerde 500. Mi tüpü 260 ser o nuşti, gama bîni ma persa 320 milyon. Yani gerçekten îdare zaf vay bîyo. Êro yo qutîya boyî ma girotî 300 milyon, en boye û rind. Nika 1 milyar, 900, 800. Yani gerçekten zaf zor bîyo. Ino 20 serr o zî xebata ma pêro eynî. İşçî û feqîr xebitîyeno, hem ay pereyî ray ra qedîyenê. Yani gerçekten Allah yardım biko feqîran rê. Ina pêro feqîrey ser o ma nuşta. Wa çew yanlış fehm nêko. Yani yew merdim go rind düşmüş bo, bo mi çi weş nuşto, to raseno. Hani diya yew çî çin yo. Se bibo beno feqîrî. Bo heme çî zavay beno. Di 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 çeher keno, to kena qirbanê yew ray. Yew ray zî nê, sew yew ray. Eka ona nîya birayê mi?